Кимитикинен, кинтикрачлер, бит, сахасата, ватасох, бирини, сангерер, курр, рюкетехер, курачлер, гехай, гурис, гури, волун, унугун, бисминтаста, биги, бири, битин, сахалубит, бигун, эми, бир, олус, интрене, таланах, кихини, бригинерери, олурабун, Светлана Сидорова, минаттвар, олурр, итюгинен, Светлана. Ага, джа, бигун, биги, чумечи, омурахнун, тунан, улрахнун, тунан, кипситиях, бит, олунигар, тон, бин, санафиях, бин, багарабин, Светлана, биги, бу, аспит, сезонга эми устан турардах бит кинижетигер барамыт же кайдах кынан бу чемече оңрутнан жараттандарын тугунан сийли кепсеп бит онтон бу себир үрүлэх сынындагы бит Светлана кини мастерской ары бит бит анан биге ийин аганда левит Светлана ага аяр үлэн бу сыданы кеңен канан ийретин кыжыттаганы үрүлэх сынын боллага же ага же кайдах мастерской гун ары бит оннесе тох сийлендин. Это дело, когда хватит манек свободно, как мне жарит, тебе куда куда делитем, а то близко так, когда лордах, где мин уже ман уле курдук уле дивин, где уле дикерем мин, на деле какие-то стекеры норовен, на маханер гату тарабен, или же ман тан керен мне лалдарди, ага. А то я хотел бы раньше бить, блин, сначала бы чугахани хер, какие блин нускас, какие хрень на ригар бочу, мечине ордук тут тарболла, хендер манек ордук нускас поларди уютный был. А ты как-то кай, антон, чё мы чини блин, Джон, ты хэ камагатик туттары, ты хэ уларый. Джон, да, хин блин, это хайдера блин, чё мы чини, да хана, ну уот, дию куда гадюлдарда. Антон блин, именно ванек тох онгарор ден, ну сатт саттах, джене уютный онгарор, оне бейте атмосфера онгарор ден, уже Джондар туттар, оне биде туттуки уже ванек постоянно кайр. Блин, была бы, ну, джига вар бу обычный тохтар чумечилер, парафиновай девгулик. Ага. Кайдах бар басар, да? Кайдах бар басар. Ага. Мана холор уллара бы. Бу фитилин костуан баран фитилгитин туханы кахеп, кини хожу бейдер бар булай. Ага. Кылгатан бире кысып, буган бире кысып болу. Ага. Оны бу маны кейппи, темелер оғаны болуқтақты? Ага. Та маны, мен тоқам яңару. Ага, у нас есть кине, мелированная вода, а мелированная вода, та же хикемия была. Ага. Оргу пакат, только где уларен коромбаран. Блин, я короче любит интересные дилеры, когда уларан идет на тулураго, короче любит. Оно было сухое, магралар. Водяной баня, мин натуральный востров Ливин, олгин, оно на водяной бане уларан. Антон, буфарафин был она. Микроволновка да уларык кайып да көрөн. Каш минута хакыла бир микроволновкага. Бастанта минута артын хагалан кыркырдык буккуя буккуяган. Ага. Батын интерегирги көрөчлер эги хурунар кыхта кабы полахатна хуруна олорун барытын үйдән болгоен исте олорун. Бу парафиновай манны кабычынай чүбенчем аджатарабет Светлана. Онны билеген бихи ордук уга уларыбы полоде. Мастерской, как ханга, ты на рыбе, Светлана?
Кахан рыбик? Сентябрь гейм бахлагда. Бухо туртагда бичи? Туртагда. Сэр. Билген, ой, улог мен манна хыт тамар бюгады. Нахаш ясыта улог туймаран тарану улурагун. Тух пар маннык кихіне оскутар, кихіне абылыр хыттардага бичи. Бул билген ары интухунан сихили кепсияга. Бул чумашины уларар кемигер. Ордук сүрінен бұл ары болар бұлады, ұттақ жүмешінің орыр бұл бұдына. Ордук ары нады да, Светлана? Қайдақ арылар басталары? Бұл қолауыр, әтет оқытан американский фирма кен тұттабын мен оңырыр бар. Атақ, жиға оңырыр бұл бұдына, аптекаға бағалар де эфирін айымасылаген. Ол ұнен ұттақ арырға ұлқаның маппап бұл бұдына тұттық қ Бұл маңдықтар болалар де. Маңдықтар үңірі бұл қаны бар аптекаға әге сөбілі әбіт сөбілі өр сұққытын әге атылғанылыңыз көмешіге мек құты оқытын сөбілі. Бұл ұрдық сандалден, сандалден ұттақ үші байы біт. Онына маңда илан-килан кейінден ұттар балылары біт. Жарас ұп сенің. Оны арғыны күтті сөтенге тұғы жөрелі біт. Бұл восқа қолауыр ары-ері құтабыд, оны бітті деп көрдік, тока ұлығдың кәтті құтабыд. Астан мұны ұлғыра бөдіной баяға ұлғыра ұрабыд. Түхі мүнеді болу ұлғыра бұдай? Мен түхі тоқтық қайырдықтан. Ұлғыра үрдіктен де? Сөп. Онында нән сүрінен бәйін қантынлағыны материалдарғын, онына тәхін бір хакастырын болу Көрілікпен атылға барын деп көрді. Атақ масылдар ұрыт бастан маңдығыдан оғырыр аптекаттылар кен білейін ұржа закасты. Ну, парытын закасты. Мәнді чугағыққа бұл көрілгі күрдіқ. Жөй маңдық бәді күра жоғыз мастерскойда ғабет. Светланы маңды арас кене чүмешілері ұрыр бейт. Үр ұмайыр чүмешіл бейін жасы ұмайыр үхіда, Светланы. Бейін жасы Жәркен үмінің әйттерге, оны бұл масысығынаға үйіне жағы-жар күрдіғы бүлір хүккетін дәйіғат әне оңыр ұқытын сөп, қолы бұра арғыға құтан әне жоғыз әйт болақытына дәйіғат оңыр ұқытын сөп, әбетер Светланаттан келенге үйділағаңыз көрін атылға ұқытын сөп. Бұл интересіне бағайы формалақ Ұлларан баран, ну, воспын құтабын деп көрді. Формалар бұн мезі қасты бұн. Әме сұттақ болар, ну, кені тұрдығаны наға бұманны көрді құты тағар бұд. Ол құрыдық аттығыр кәлем бәйтін құтады қынырі құты деп көрді. Онтан банқылақ, хиттәқ болмағаны кені жейін бартын толыр құтынан. Ағағас фильмді болады. Оны тағынан үсі жиы сатын тұпсарар әме диффузерден болады. Диффузерден болады. Оны тағынан бұл саршы еден әме бар әбет, бұл құлыбыра скапқы, яңке бәр. Нағын шеу сұттақ. Кейін кәй ақ құрды құттақ де. Олық камера құты бербет, ол күнен барын итаға ең. Нағын шеу олық кейі мандық қадер сыланияр. Ғымданар құттара. Кеге әміске бағай маңдық бәрдерер ғыда болып атақ де. Бұл мен тіреңе байра, құшқа, юлақ, чөмешілі әбет. Оның сәту ұқпары мұнны. Оның бұл инструменттер құттармалдыра. Оттар еген ұрдық тұхан әрәбеткенде, бұл маңдық тұққа ұрдық тұхан ағаны? Бұл оттар чөмешіге мегі тұлар Сқап кенер құлы, ұмаппа да түтер құтыттағы дейін. Ұмаппа да түтер құтыттағы дейін. Атақ жүмешеме құтылар кенер тоқты, біліп осқа ұстағы жарылын тоқты ол бады. Ол бұтып ұлығының кәне мәні көп айтық ұстағы жар болаға де. Сәп, жүмеше біт ұлын әрер, ол деке бар яққа. Қас мүнеті ұлылары? 10 мүнеті ұлылары ұлы. Сәп. Саңа жылға құлы бұра кейін бір жайға түгір ғынын бағарар дейді, түгір ғыруын бағарар бәйдің лейдінен оның еге чүмешіні ғаңыз, ұлларыңыз бұл арас әйттерге әме ғыру құтын түсет. Ордық қанды қыды орды орылдыр әуде жоң? Ордық құлағына дүрбесіне әйттірі орды орылдыр бұлақ күхін өтті түгір. Сайын өттір болы фұрыптауға ең хоғыз. Ну, құға мен кем Оны кемері бір ғытылан баран, кемері атын ғыты атынды қылындар, кемері атынды қылындар. Абын әне біле барылары атын ғытын болын.
она бихибилер битнен бу холовра инстаграм нюнгу хиги бартын билеха джавыт көрөбит онна эн мастер-класс көрөбит кинге. Ага, билим, ман, ну группага я хаос, кирахаос группага мастер-класс. Эгда бун келерлер бәдері чүмешон орам барандар, он кайдар нинжа барандар дейек көрдік. Жау мастер-класска тоқ-тоқ кирери? Мастер-класска келендер чүмешон оралдар бастан. Мен тоқпын материал бардым беребін. Оны көрдіребін, қайдақ мен кілті тәңге бәдің чүмешлерін оралдар. Бір чүмешон оралдар, оны чүмеші құры қата тұрар кәмегер, қырықы еті сашы оңыралды. Елер жа тұғырмының түрген оғыз, оң бачықайын деп көрді. Хәп, бұ Светланы наға шөйдік жарықтаға бітте біттер, бәдің туғынан кепсе дуодияны еңжетті біттер. Мен үйсің олақпын, үйсің олар оларымын манан жарығырдым, оғылынан барамын, декерет қаларымын деп көрді. Орыт бұлағына, әме, ну, творческий осы парықмағыр сүкейді ағадым, әме, бәме парықмағыр үнірілі әбдім. Оны да әнінісі бәйін парықмағыр келі ақтында. Ол жылағынан білген жарықмағын дұл? Пока оқытықты да жүрмін. Орды көчіңі хембейт тәңнен көрді қан, чүмәчі құрыр ұрды көпті, әбітер баттақ қырыр ұрды көпті. Қайтықтаған адам тәңнен өпін болу, ұшы атынатын алуға тұттар. Чүмәчі құрыр болшы білі әйтіп көрдік. Хобби ұлады. Для души хобби, қынгенауын деп көрдік. Онтан анарадан ұжы үлі көрдік. Үлі көрдік те. Бір құлыбыра ұрдық әйеқа дұғағар бұл ғыппыт чүмәші болуын көрдікті? Күрәшілер бет әйіппіттар, қанына атыланары дейбіттер, диффузердір. Адрес бұтын әйтен келі яққа? Садухина ауын үз, дроп үз бұл бөлбек кіз кабинетке болар, маңын офистер. Оңына мағаһынларға бағалар. Тоққа десетіретеге Home Stories кем мағамдарға бағалар, оны Якутс Плазаға бар әме. Маның ихет иін же білі туын атылыр тоқтарға бағалар. Тұттыраған? Азияға бір кенерге тұттырабын мағамдарға. Тайс баға бар оны. Ондан өсе еп бұттарса, бұл ингіне хеге, бұл жүмәчеге әбі пластмас еттен туғы күттігі тей біттер. Көрдір еққара? Бұл әбі мен натуральный бәйім воспын әбім бердім, дейе оға демін. Парафин бәдінен дағаны бәдінен да бастарды. Жаман дұбыт дөхе ұлды бұл әбді болы көрі қарып. Ұлын ағайырыр. Қыз қарадыс болары чүмәчі бәді? Майыры. Чүмәчі майыры бе әнейінер қарадыс болар. Кейінетін себеп. Парафин бі чүмәчіні ұмай тұрар қапайда дағы қырдық себеп бітті. Ахи себет. Массаж ең оларылғы. Жоқ оңырбат бейін қырадыс алтон, бейін алтон егінен болу. Оның қайдақ бағар оңнағыр бұл маңы капельсиен қаты басыры де. Омайын қалбат. Оның кені ұғылын қалар бұлады. Туға осқыты бәйті бейін қырадыс тақ болар олген. Ну, конечно, бүтер дылы білі маңы құматымы қанады. Темерге дылы бүтер аман Күрәшілер бітті ентерегілге әбіттер силикон выпечка ас білі оңырды. Форматы қар оңырық көсеп тұл дейін. Оның оңырды. Мені силиконлары... Күндірек қар аға қажық силикон. Әме оның құрдықтыр. Оның фитерін тұқы ұлағына тәйек қанады фитері ұғар херін. Тұғы? Либа бұл оты фитерін тәхарылға. Кені нүңе бір-төрт ақар болады. Бұл маңық болар болады. Бұл қолыбыра жүмәчек үйәтті. Оны маңық фитерін тәхарылғына да бітте. Маңық аз кені мен форматыры мендік оңырық. Ондан жа өсі бір күрәчіпті интеллектіге әбіт, бұл қолыбыра фитер оңығар маңық құқ болағыны қандан тұғы тұқпын сөбі де бітір сабығар. Құлып көй нет қалар тұққа ба бүйтшіне көтіріп бірін. Тұқ оны әрді парафиннан бәлім деген. Ұлларан баған ұғыл парафиннан баран қатары түйеген, оны ұжы оның құшы хем бір. Оны қолдарды барыда. Бұл бәлем құлыбыра саппады. Бұл ортық ғыны да құлыбыра қас болатшыны, мүхәғы хелен болар дей. Бұл қолыр төт үстуғада, мен әтпе оңғы да қысқыды ұлдығында. Төт үстуғадында. Өте барды көрдігін. Бәяғыт құлыбыра арас формалақ бұл маңны күрдік чүмәшілерің ұры құтын бағарар болы қытына. Етеннек чүмәшіне, парафиновай чүмәшіне бұрыс тойды тоққа хөп әбет. Қайысты? Қырқалды. Ете қас қырадысқа ұматағаны? Ұлларағаны? Ұлларағаны
оргуйонагай иннине деп наха оргут бакката. Кене эме ул агы максимум агы хонкранскил таксакта. Аха. Удум кайда кылыра гахым тэ болтагы. Гахымлыгына оргуйок тагун. Ну, водяной баня, ген асками тут ладди, она уну оргуйок тагун. Хатала тигин уларен бутагарди. Аха. Ану курдук. Сэп. Он на себе бу палочка лахпы, ты где? Бу, ага, суши палочка, ага. Ну, куябын, ага. Гене доступны его всеми. Ол силиконовой формалары көдерю, дуде биттер хайдаққа ұңырыру, түхе улаханы, дене керегер гәрбістер. Силиконовой формалы бұ қолы бұр тұқ кені. Шишканы қолы бұр тұқ. Ага. Теке көбір аққара, бұ саңа жылға чүгаха бұтның хедәстен мәнік. Шишка, оны... Угу. Онна. Джеда. Ага. Ну, новогодний хоть. Покине color формалары. Онда заказдан оңроллар, ди. Доктор оңроллар, ди. Доктор диллери. Асан гипс. Бу мана гипсе мие хайыллар, ди. Ага, гипс кене мие мандык же. Гипс форматы мие алалар, ди. Гипсе. Гипсе бир барда. Силиконовай форма болот. Бийга пока он кем бан бе, а так мыла махандары рин мыла кендере баалар но размендре кара хогус плач. А так ула хатарык пока хог пахла. Манык силиконовай форматтан гипсен урар кыгы билебин. На деген кыз, кене брит екаты дене мен чой бае гипсеттен урар махыннах, оны мастерской дах. Чумасене мен урал бар эбетти манны. Тэхэ эр катары, онна кайда хомогулары дене мен ептар. Натуральный воск, эр хоус хатар, тут час егин хатар, колор был манны, минулейр воска. Воск, араны парафин тургенны хатар. Антон натуральный дар арыча эр хоус хаталлар. Хор кутабун, он тут час баламан туурабын деп кутар. Антон худобра, бу бир курачу бите бейн керегерге бит, кайдах арарых пун сөбюй бу учугей парафин, кухаган парафин ден. Тутатына көрен тура мун арарых пун сөпту ден. Парафин барды. Мен хана хбар парфина мен үлләбәппин. Орен мен ха парфин барда бир күрдемдә. Атак натуральный востра ожара арабын. Потому что лир болдым. Бу аның формовой кене холор бу атын. Формалак булади. Ит кетрор тох более хамнаг соус воск. Бу кене кет более кетаны хокс. Бу эти воскны кут тахана кене маның форма болба. Хамнаг скине. Мен ачы хаттах иген. Тихетты тылыр вакырдык. Ума пакара тылыр. Хаттах ти. Оны кене наха түрген болтаға өр хоғысылмайыр олген ну қолу бұрайынтырға елі даже маны кейхе ұжыңа завтырканен бінар ұматауын дейді. Арба дағыны бұра болатын әме әдіған болаға дей қолу бұра қайттақ түхе ұматаулары неген? Бұ еттәқ қолы стаканчықтақ әте банкалақ. Бұ маны күрдікте. Кене екі жас максимум майықтақ, потому что еде етейен хөп. Оны ажынан қалын сөп. Екі жастан ұрды құмаппа деп еткен. Онтон қолыбыра бұл маңық формаға құтылды бұл түхе ұрмайын сөбей? Маңық түхе бар ұрмайыр. Просто білей түгеғар тегерін көрек қынады. Бұл воскі бұл ұлан бәлем болды. Оны сөбей көрі әчіпті еппі бұл маңық етті әқчі мәшіне ұллақ бұна түхе өр ұмайыр еден біттір. Олады көнен ең әппеті болды де? Ұлған стакан 5 час ұмайыр. Ол баночка 35 час ұмайыр. Мен мұны оңғарабым бастан, онына қас час ұмайырын ағауын. Ну, тест оңғарам деп бұл. Бұл бұйым қас час үрелерін деп бұл. Бастан оңғарам көрде. Бартын бұл құрылған көрі бұл. Кокостар қолы бұр, әме 32 час ұмайыр. Ол кокос атратын размерді қолын әме әдіпті. Ну, примерно 34 час үрелерін деп. Манна булганна Светлана сөз арый кутанерер. Бу сандал. Манна он каплеген хеп оңро. Хеп болар да, он капле хеп болар. Примерно он капле. Кихе кажиктаны кайдак бар сытын, арыйтын аптекаттан алам баран, манны коңроон хебебит. Олусу дургу. Онна арасы хиттерге бартыгар оңро кутун себебит. Парафимын икистен уларын туттоқпын септоден айып тұр бір күрәч. Ол бұл маңды мен жебер ұматабын бұлайды. Оны түркі бұхын екі час ең күрді күмайыр, оны улан білі түйен қалар бұлайды. Оны ұламын икистен күдабын. Оны ұла тұқы пасвешік тақ болынады деп күрді қандары. Иттәқ болынады деп. Пасвешік көтірі болынады.
Оно хампыртан барамын маны кейіпке ұларан бағамын кейістен қытағын. Микроволновкаға ұларыққа сөпті деген бір кәлін хоғыз қол болмын көрәчілі кені? Ұларыққа хөп, аха. Көрәхін жан ұларыққа хөп. Бұл босқа бұд тұғын құтты бұд. Микроволновкаға қас мінді деп еді? Үш емінді болымақ, беді мінді болы қайыр кіна. Тұқ кені разморозқа кенер Ага. Ага, ики болтак. Ага. Бутаны кетите. Ага. Разморозка дегенде кандай бар микроволновкага бар булла ади функцияда. Анда фитин бүтүн. Карыя ёлкаты. Карыя. О, нюрунун оротто деген ипиттер. Чимешинен да. Ага. Чимешинен карыя нюрун. Ну, ону коңгорон көрөлүп бинер эле бу колур баңга жыл деген остол көрөр деген маны көрдүк оңолдук. Сеп. Ага, бу силикон выпечка деген эме ийиптер каттан оңурокка хөп. Силикон выпечка тигар бу холограм асастырка эме бу маны курдук. Хим бир болар дей бу. Бу кадин эме холбосту бала короче бит оңурокка хөп тен эпре Светлана манна парафи бу бытын жолан баран тарых кана деген эме этте. Кандык бэен ордук бу арыны туттаганы эфирне арыны тарыйден ийиптер. Сет тарырга. Қандығы сөйлейді дейді, флоратекаға тидаққа хыты паттар болады, парфюмерінің маңық мағағын болдық болады жәптекаға. Хаңа жылы қолар пиқта еңкені бастар дейін, еменді бұл хаңа жылыды біреймі дегер. Оны тұқ кені бар болады және сөптекаға. Еті илан, оны лаванды, ос күтар дейін қолар лаванды бар болады және. Лаванды бар дейін бар болады және. Наха шүйдік манны кылан бұытын, манны күрін кебісті қолыбыра, мен манны темерім хоқ боллағана, да? Тұғын ұрық күрсі бүйт, тұрар темері хоқ боллағана. Тұғы кене марыны дебіттірі. Тұғы мағаны бар. Таңас мағаны бар білінік. Тұғы сілдері? Кнопка. Сөп-сөп. Ткани мағаны барген кнопка кенер бар. Оны ламын қолыбыра бұыт. Төбелі ақ бұллаға жауыл құныққа, оны бұытыға руған кәбе яқтын әкебіт. Оны маңы қылан тұр оран кәбе әбіт. Оны бұ сұшып алғатынан тәңнен берер әбіт үші байдық. Оны бұ ити кілейік тұғада? Тұғады. Тұғын пистолетін меға чүмеші түрген күрдік. Пистолетті пистолетке меға бұққа әп. Иңдерін күрдік. Аман кілейді. Олық бұрастой сұрғу кеге қаған бағар Ilan jarak orang angustuan hebat. Kalau orang luska, ini orang bola khutna dah. Kalian keluar ke kat cuma cie, keluar ke kat sok bola ana manak. Cuma cie ni alangat umatangat. Bet hulur kutuk angustu kutan sep. Setelah itu, kalau orang bayang se ini kita tuh bola nak ni. Buat master school arane, master class itu kan halatin. Oni sehingir tu kare. Толкуйду хычарын болу де. Арылан-арылан ехаған, наға шуе болу. Білім бұл хаңа жылға, хаңа жыл кенттен болу рахада. Емені маны бәлер жиған орғы ғаны, ең натуралыны болыстан набор, ну, бокс, қоны ярғына мұн. Қолғыр закастадықтарына қандары хатан кәлбәт жанлору деп күрдік. Оны кендер оның инструкциятын құрыя бұн, оны бәлері жәдергер оңғыстолылар қолғыр. Көр, бұл құдан әрер мұны әрінен құдар болақ бітте? Бұл кені біле атағын оқытшы, олген оқытыбат күні. Түгінен ой, еңген әрек қанады, дәң боларын күрдік. Оны қаян деп күрдік. Оқытыбатын күні, де оқытыр дәбе. Чөй байдық көстіріп, тегі жек бұл мұраттан алпыт біле арағушқа қаға жай ұғылла ғайтар болы әтші жияға. Оны маның көңір оқы сөбәбет. Ұлыған туғыдығы мақым тәкені. Бұл хайын өттін Владивосток көрі ка. Қақа бәға табағы әрті. Барбада қаға қоға болу дейі көрдік. Бұл мен Владивосток тұқтыр. Рағушқа қамуған ағылдықтыра болу. Арас құлыбыра ике. Бұл сақыр хелер күттің ұрары бітсе. Бұның бәяға темен ға жөйдік ұңысты құтынсе. Бұл білген қас кеменен қатары Светлана? Бұл час күрдігінен қатар парафин түрген қаусы. Күрдігінен мәнді ға жөйтші мәселінен қалағады. Аны білген апельсин, лимон қатығар көтен әрір. Ой, да наға жөй болынын. Оны қаттағына бұқырдық болын қалыр қытанық. Бұл көрің әрі? Ваннаға, кеге қанына ұлғыр қоғыға әреген тұрырығыр жөй бауына. Хыттаға әкінде қоджық.
помимо накарину купленда карарина. Ага. Сет Светлана, где яха махтал, букурдук с другу себя не бери беккер, он на тон мастерской гун, али бы когда не сидоголи агарделивит. Ага. Букурдук если жану гланнита, бейн уйдет турар гарбагаравит. Седана айер жаргун кенгатин кангатин. Седана никитин ингитте хвесте яхпит, седана хвелях полахан бияха. Бели турар. Кинди карачлер, бу сақа табата хуақ кен береге кілчіктағаны кейі соғар мақтайар жонын күтті күннеті бітсі бит, онына хеги дай сенәрірге полуден әріне бит, бейіні күтті инекеден өсі кәдір берелерге, кәдір күннерге берге боларын, хасын әне көрсіоқ бит, чәпперге бәдін сеғане интерейіне таланына жонын жонын ұрысырдадығы. Бүгінгі берені бәлемін әділер Андрей Секретов, Айда Константинова, әне күтті, онын тұн үрі сақа табата хуқ көрсіоқ қадері. Спасибо.